кемдекен ҡарайһың? Беҙҙең студияла Аҡфүҙә һәм апайҙар, Сәлимә һәм Суфия. Әле Ҡарасай айы бара. Ҡарасай айында күп байрамдар үтә. Бишенсе октябрь, Уҡытыусылар көнө, унберенсе октябрь, Республика көнө, ә унбишенсе октябрь, Атайҙар көнө. Олатайҙар көнө. Хәҙерге заман балалары Атайҙар көнөн нисек ҡаршылай? Минең атайым Динар, ә һинең нисек? Минең атайым Азамат. Минең атай Артур. Минең атайым Айнур. Минең атайым Владислав Русланович. Минең атайым Марат. Минең атайым комбинатта эшләй. Минең атайым шахтер. Минең атай эскалаторҙа йөрөтә. Минең атайым ярата бишбармаҡ, ә һин нимә ярата? Ит. Минең атайым күп-күп нимә ярата. Минең атайым билмәк ярата. Беҙҙең атай беҙҙе башта торорға өйрәтте. Ә һеҙҙе нимәкәйгә? Мине атайым тырыш булырға өйрәтте. Мине атайым һөйләшергә өйрәтте. Минең атайым көслө. Шундай. Минең атайым матур. Минең атайым яҡшы. Аталы бала арҡалы була. Ҡәҙерле атайҙар, һеҙгә бары өсөн рәхмәт. Беҙ һеҙгә теләйбеҙ бәхет. Һаулыҡ, байлыҡ.